Pemirsa, Dewan Banjarmasin menyampaikan dukungan peningkatan anggaran untuk pengentasan kawasan kumuh pada APBD perubahan 2024. Pada pelaksanaan APBD murni 2024, banyak anggaran termasuk penanganan kawasan kumuh terkena pemotongan anggaran karena untuk pelunasan hutang kegiatan pemerintah kota yang mencapai lebih dari 300 miliar rupiah pada 2023. Dewan Banjarmasin menyampaikan dukungan peningkatan anggaran untuk pengentasan kawasan kumuh pada APBD perubahan 2024. Pada pelaksanaan APBD murni 2024, banyak anggaran termasuk penanganan kawasan kumuh terkena pemotongan anggaran karena untuk pelunasan hutang kegiatan pemerintah kota nang mencapai lebih dari 300 miliar rupiah pada 2023. Sementara menurut data, kawasan kumuh nang harus dituntaskan di Kota Seribu Sungai ini seluas 380 hektar, nang ditarget saban tahunnya sekitar 65 hektar. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno wayah takuni Prima TV tengah hari Sabtu 31 Agustus 2024. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan penanganan kawasan kumuh ini tetap harus melihat kemampuan anggaran, sehingga pemerintah kota diminta kada hanya mengandalkan dari APBD kota, namun mengupayakan mendapatkan bantuan dari pemerintah provinsi maupun pusat. Ya, itu kan punya dinas Perkim ya. Harapan kita Perkim memaksimalkan lah, jangan sampai perumahan-perumahan kumuh yang sudah kita programkan itu terlambat pembangunannya atau pengerjaannya. Target itu minimal 90% terselesaikan. Kalau pandangan pian saat ini bagaimana, Pak, Kota Banjarmasin terkait Masih kumuh kah, kumuh sedang kah? Ya, sedang lah, kumuh sedang. Bukan terlalu kumuh ya, tapi kumuh sedang. Yang harapan kita nantinya Perkim bisa memaksimalkan kemampuan mereka penanganannya supaya Kota Banjarmasin menjadi kota yang nyaman dilihat. Intinya lebih tertata, Pak, lah. Alhamdulillah, mudah-mudahan bisa lebih tertata, apalagi nanti dengan wali kota yang baru. Mudah-mudahan wali kota yang baru nanti bisa lebih menata Kota Banjarmasin supaya indah dipandang. Tugiatno berharap permasalahan kekumuhan di Kota Seribu Sungai ini bisa terus diturunkan saban tahun supaya lingkungan menjadi barasih wan nyaman.